malu darat bungkul bawang né, wah, tenang ya. Cang sing peduli kepilih dadi krama nyak sing, né peduliang cang bang cang anom. Yén sing anom raja muda lah. Pang sing rugi cang nukar Bagus Megala. Lah ati dadi parekan gén. Tuh biar seksi kesenian Desi Ade Dendra. Mang, masukan bagus, Mang, Bang, masukan. Tapi masukannya di luar kemampuan cang. Cang kan orang sing ada bahan lawakan. Rék, tenang, coba ci bahas soal percintaan. Bagus tuh, Bang, masukan cang. Tapi coba aja pikir deh, apa yang bisa cang bahas deh soal percintaan dengan muka hancur sekali niki? Yén semisal cang orang, dipi sanja cang nganggur di umah tunangan cang, pasti di pikiran semeton, mara suud maling umah né kan. Muka-muka sing jahat kéné soal. Yén semisal cang orang, cucu Pak Raden tunangan cang. Semisal nggih, kemudian penonton sing terima. Jadi astu cucu Pak Raden nyak ajak cang, cang sing nyak. Bukan soal selera, bukan soal harga diri. Maksud enda serupa di polongan. Sing nyak cang. Apa buin pisagané tutur-tuturné di luar batasan tutur pisaga. Sing cang pesu jak, misalnya cang pesu jak cucuné Pak Raden. Sing pisagané orang, mara jani cang nulis sengkon, bojog bisa ngandeng dedari. Sing nyak cang. Radu, radu kén ku pola né, campur né, aduh. Bos keras né. Bisi, Bang, bisi. Semeton sehat kan? Sehat? Sehat? Jujur, yén cang sing sehat. Tiap hari Marlboro bercampur 40% alkohol. Yén cang sing sehat, jujur sing sehat. Apa buin hidup cara jani yo, ngalih hidup sehat tuh susah, serius. Pesu hujan-hujanan, ngalih sakit aja lo né. Serius. Pesu hujan-hujanan sakit. Pesu panas-panasan sakit. Bahkan cang waktu dadi pengangguran sing hujan-hujan jumah tetap sakit. Sakit hati tuturang pisaga jumah. Semeton nawang kan yén pisaga tuturang anak. Apa kan bisa jadi pembahasan? Cara cang tuturang pisaga. Tuh, tuh, I Nurék lulus kuliah bukan megaé di jumah dia. Tuh, tuh, I Nurék be gedé kelih bukan dibantu orang tua, tapi nyusahin dia. Sampai jani cang dadi drama masih ortang pisaga. Tuh, tuh, I Nurék, sekak jani dadi drama, setiap pentas di panggung nuturang raga jak dadu dia. Kan maksudnya tuh nah, sing ngerti cang, ya, pisaga jani. Sing nyaksi ternyata minum di dia. Sing nyak ngalir waktu minum di dia. Ija nyaman cang nah, idola nah. Lar, lar, lar. Eh, Man. Kén ci, Man? Ah, aduh, pusing. Pusing. Pedang truk apa bias, Mas? Hah? Pedang truk apa bias? Oh, sing nawang style. Eh, kadén ci cang tukang rit pampi ci. Betul. Terus di das. Mari itu ngetrip usan. Man tamu-tamu cara dulu ya. Saya mantip ya. Eh, oh, lu ni kebalik, kebalik ni, Man. Ci dini, cang ditu. Tadi bisa? Soalnya dia bagus cang di kanan sebenarnya. Bubu cara bojog. Berjanji gitu main jauh muka. Yang tolih-tolih cang sini. Ulin-ulin batis ci ni. Kebuduk. Oke. Mentok-mentok cara bojog bugiri putri. Merci. Aduh. Eh, bojog. Dikit. Perasaan cang yang minum mabuk lagi, ci né anggut-anggut sing jelas. Perkenalkan iban ci malu. Cang nawang ci lah. Ci ini, tong sing lah ci. Gitu kamar mandi tadi. Perkenalkan iban ci malu, cang nawang ci lah. Perkenalkan iban ci. Aji Petruk memang top dulu nih. Yang dunyang si kedek banci penonton yang kan sih. Masalah kamu, wah, cang kan mabuk. Terus apa ini? Cang kan mabuk. Minum minuman halus mencampur Coca-Cola. Bercampur maman dulu. Kadang nih konyang ini tuh bocah cara dulu. Jangan kulo, jangan kulo. Ci kulo. Ayo, dah sering. Dangin kulo. Oh. Pada jeng kulo. Bedang. Oh, ya, biasanya cuma semangkuk nih. Walaupun cang mabuk kéné kan, cang tetap ingat jak Bang Dika. Ah, Bang Dika nya nih. Bang Dika Pak Wi sangat gede nangka nih. Aing sing, sing. Maksud cang, walaupun cang mabuk-mabuk kéné, masih tetap ingat kén etika. Sekendong lah ya. Nah, perkenalkan iban ci malu. Cang nawang, dia ci cara kebo mabalih mahjong ci. Eh, oh, lu. Adi cara kebo mabalih mahjong. Cara kebo mabalih gong, Man. Nah, tu maksud cang cara kebo mabalih gong. Swastiastu. My nama is Dollar. Baik. Oke. Bungut cara gecot kapar, prajani ci dadi drama anggo bahasa Inggris. Tak tahu zaman modern. Atas mana? Ketiga. Nah, lanjut. Wéh, tambah koran ci bisu jadi. Wéh. Berbanding terbalik aja, Cang. Cang, apa nih ci apa koran? Ci ngusak konsentrasi cang ci. Wéh, konsentrasi. Pelik tuh, Man. Konsentrasi, Man. Nah, tuh, Bu, konsentrasi. Meh, biar pelik sih orang. Oke, oke. Konsentrasi. Konsentrasi. Béh. Cang nih minum mabuk sini boleh ngomong. Akan bener konsentrasi. Konsentrasi. Konsentrasi, Bah. Sial aja nih ngomong. Sing, cang, sing. Konsentrasi. Konsentrasi. Wéh. Mara benang ci munyi. Bungut ci beliang-beliang. Mara, mara, mara ci cang beliang munyi ci. Engkén nih maksudnya. Bocah. Eh, minta gede nih lah. Eh, Truk. Pilih yang betul. Ah, seorang oknum polisi tega memperkosa. Eh, memperkosa perempuan, Truk, di dalam sel tahanan. Nih, nih. Dia ci mesang lawakan di pinggir jurang. Eh, cang, cang takut, cang. Dini liu ada Pak Pekesangi, Pak Bencot, ini Pak Bencot. Pendi, lo ada dia mau bahas. Yang lawak tuh, nih, cang kan menyuarakan suara rakyat jadi nih. Cukup dia berseragam dan berpangkat, dia ngidang lawak kayak kebijakan ini. Ih, seru aja. Ci maca koran, pangkat polisi yang ngacau di panggung. Ah. Seorang oknum Brimob nih. Berita nih. Berita ini ngeri-ngeri ini ya. Sing kita bahas nih ini. Seorang oknum TNI, wah, berita nih pinggir jurang, nyampe udah bahas. Ah. Bahas. Kewah, kewah. Orang utang-utang koran aja nih, berita gede nih. Ah, ini baru agak amalan bahas dulu. Apa, apa? Soal janda ada, ada. Ah? Soal janda. Di koran Glen. Nah, ini apa dah? Seorang oknum DPR. DPR, DPR. Seorang oknum DPR. Oh. Nah, lagi bahas. Seorang oknum DPR arogan dalam menjalankan tugasnya sebagai apa nih? Sebagai seorang wakil rakyat. Ini sing habis pikir, Bang, jadi ada sistem pemerintah di jalan. Eh, ci kan sing lo hatta, sing habis pikir, apalagi cang. Ya, tapi lo tak habis pikir sama sih. Yén semisal cang jadi wakil rakyat nih, semisal nih, nah, cang kalau menerapkan jiwa kepemimpinan adil dan beradab, sekaligus cang bakal menyejahterakan rakyat, man. Nah, tuh, menyejahterakan rakyat, nah. Yang saya kita wakil nyalon jadi wakil rakyat deh. Aduh. Cuma gua pasti kalau mikir dua kali gitu. Dan pikir, boleh kan, Ci? Ci, boleh cang, cara konyang daging los, nih. Pikir dua kali, gitu. Tapi cang kita kedék dengan unggulan Ci, man. Asli lah. Tadi bisa Ci. 6 bulan lalu, Ci kita ada di anu. Lihat, Kung. Tapi yang ini tetap masih ada di mana, kan? Dengan ingatan cang itu. Besebat kena cang. Coba Ci jani, ini nawang Ci 6 bulan ke depan Ci menék jabatan. Ci dongé dadi apa? Ah, yang cang dari hati yang ini. Walaupun mengancam saya senau, tapi cang kita jadi nyadar lah, ada busan celok tu. Jadi muda. Oh, raja muda. Oh. Wéh, gubu-gubu Ci, cara Ci jadi raja muda. Gubu-gubu cara gogo tulak kemudian yang lagi jadi raja muda Ci. Sing pantes cang itu. Pada anu sing diterima berarti Ci. Dia pas sayang itu kan. Eh, cai matakon busan, bejawab cang walik, Ci. Yang apa, Ci? Nah, coba jani tes, tes jani acting, Ci. Nah. Ci dadi raja muda, cang dadi pang putri kan. Ah, ya, ya. Ya. Ci dadi raja muda, oh, cang dadi tuan putri. Tuan putri, nyen belak akingan sene. Nih. Tes game, tes game. Ya, ya. Nah, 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 nah. Eh, sekarang kok gini ya? Gong gini. Gong tuan putri mungkin. Ya, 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 ya. Eh, lihat dulu, lihat dulu, Pak. Ya, ya, ya. Tuh, sana. Tuh. Gong tuan putri. Iya. Coba, coba tes, tes. Puyuh. Oh, eh, jajan busan kan, Man. Lo, lo, serius nih, lo, saya. Bilang, bilang, mau pecah ada. Serius. Eh, perjanjian busan kan buat putri. Nanti kan lo ajan kali, Man. Ulang, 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 ulang. Ajan nih. Ulang, biar pokoknya ada serius, serius. Aduh. Banyak sari, sari bagus. Sekadi bidadari. Beli Agung. Udah tumbén Beli Agung tangkil mriki, ring Puri Cendramasih né. Beli Agung tumbén tangkil mai. Karena tuah tresna kapining aji. Mai tampekin gelah aji. Aduh. Patut pisan Beli Agung tresna kapining titiang. Lalu titiang Beli Agung. Harus apa, Man? Harus terima kenyataan nih, Man. Dadi parekan seumur hidup, Man. Udah nasib nih, udah dadi parekan. Ah. Ujang. Bakat sih anu, Man. Sini. Baju-baju cang ini soalnya. Kena asap nih, Man. Hilang sih, masuk baju. Hilang apa, Cang? Oh, hilang. Ulian apa nih? Lan? Ui. Lan. Serius ya? Oke, oke. Uling semeng nganti sanja, nganti ka peteng. Iraga ngibur. Engsap tekén anaké aku, engsap tekén kerinan iraga tekén anaké buduh. Hah? Nyén to? Ratu Agung, ya. Masa Ratu Agung? Ratu Agung. Nah. Nah, sebenarnya lagi kok masih ketemu anak buduh lah. Pikir lah. Nah, kita di barikan lah. Nah, formalitas gén, bénjang yén Ratu Agung. Ajeng-ajeng yén Ratu Agung. Betul, Pak. Iya. Kan kakak setengah. Kita kan. Nah. Ratu Agung. Budal, budal. Lan. Wih. Nyén kadén ci? Nyén bin selain cai Ratu Buduh. Wah, né mara kit gedé. Eh, gelah kan medal. Cai né mula tengah baka né. Eh, siap-siap makejang. To panjak-panjaké, ané bajang-bajang jani malu. Ané tua-tua duri jalan. Oh, coba satu kata Ratu Agung. Ada aja sing Ratu Agung nih. Mula brengsek. Memare parekan brengsek. Jangan, Jo. Jangan isi maklum. Nah. Ci nyén, eh. Barang maksudnya. Manci. Apa sekali? Dadi apa, Ci? Dolar. Dolar. Lo kéné berarti né lah. Kuarandan, betul. Pak. Eh, ada pewarekan nasi liu. Dalam nasi liu. Dah. Ya, di pewarekan memang jelas dulu. Nasi ada. Ah. Amang ada. Ah. Ikut ada. Ah. Garang jas STT. Baca. Ya. Nah, jadi, jadi. Mawinan kelo né. Gelah sing larani. Jak kéngkén carané. Banglah solusi. Kéngkén. Kéngkén. Canggih, jomblo, jomblo. Wah, lagi solusi, Jak. Adi patuh. Kéngkén. Oh, jadi gini. Ini gelah ini. Ketemu ngajak Paman Patih. Oh. Mén, asal gua ketemu ajak Paman Patih, awak-awak ngomongnya. Masih gedé di Paman. Oh, ah. Yang kalau balik Paman Patih akan ujang dulu. Kan ini sesikep. Kalau aku, balik ya. Ah. Pesan. Lah, pasti makelo nih, pasti malah bubar nih penonton nih. Ayo. Pak, ini mana nih? Iya, iya. perjuangan. Tapi, Bibi. Yang capung. Yang capung. Parekan baru. Loh? Loh, capung. Pesu lah. Tadi sing ada Gusti Ayu, nak. Iya, maju ke depan. Ijo Gusti Ayu. Gusti Ayu. Gusti Ayu. Oh, ini parekan baru. Apa nih, Bu? Ada kene, ada parekan baru nih. Nah, sebenarnya mirip tari, tari senja, udah kayak Nih, ada jual gitu, ada parekan baru. Perkenalkan diri malu. Perkenalkan diri. Halo, semeton. Saut, Lén. Ulang, ulang, ulang. Halo, semeton. Saget lemos. Keraskan, keraskan. Halo, semeton. Bagus, bagus. Tepuk tangannya dulu dong. Wastan titiangé Luh Capung. Bisa dipanggil Luh, bisa dipanggil Capung. Nama panjang? Nama panjangnya Luh Capung. Ada bapaknya ya? Ada bapak. Ada bapak tiangé Bangké. Ada méméné? Ada méméné Melia. Hai. Ini, ya, ajarin dia tugas-tugasnya apa ya? Hah? Silakan. Apa? Mai, ajarin aja apa pegawai ini. Apa tugasnya, eh? Aluh. Nyampat. Nyampat? Nggih. Sing ada sampat. Aduh, ini nih. Sing ada sampat. Coba lagi. Ada sampat? Macam ini. Puskesmas, puskesmas. Kenapa yang pada lah? Ini, ini. Sebenarnya, gelah Jawa Barat aja aja gelah. Masa oleh bidan, kayak penyanyi. Saya masih ada yang tunangan. Sing, Gusti Ayu. Ayo. Nah, jalan jadi bibi. Mana ambulan? Kalian aja dulu. Apa aja ngiring Gusti Ayu? lekang ningalin tonyang pangkung ini. Eh, Gelembung, nyén orang tonyang pangkung? Pang sing uling munyi, rauh cai mai, teka mai. Ngulapin apa cai né? Eh, cai. Kebiang dia lah. Kebiang dia lah, sang kedok. Adi ini ci jani mesin désa. Adi asepan kuping cang ningal. Tawang ci, bédané ci jak kedong péngrong. Sing ada bédané. Boyot. Aduh. Gak tahu rasa loh. Cek spontan. Eh, Lan, Bro, jadi kéné carané. Yén ngomong aja nang lu. Alusan. Sing dadi kasar. Iya. Nih, ini Lan. Adi, adi nawang Ratna. Eh, oh, tapi alusan. Éndén yang malu. Bunga jak telu. Oh. Bagus sih. Jak telu. Dong, cen, cen. Cen, cen. Ayo, ayo, ayo. Oh, siapa ini? Alah, yo, gablek. Eh, jadi gini. Apa sing merepan? Apa sing paling? Hah? Ci memilih malu. Gelas dulu. Ci, ci, ci. Ci, ci. Hah? Ci. Ini. Mana aja, mana aja. Eh, mau apa tuh? Sing ngomong kopi, sing kopi. Nyén, eh? Mémé badé gelah. Ajar. Okan putih anu. Deng ngawang-ngawang, Ci. Oh. Adi, ring dija paman mangkin? Di Karang Kepatihan, Bli Agung. Bli Agung nak ngundang mai, saking tumbén ke mai. Malah kita ringan sama ngomong. Eh? Ada cara gede bahasa. Lah, mana gua? Lah, lah, ini. Ngiring lah, ngiring. Yo. Paman. Paman. Rasa angayu bagia gelah tekéning Ida Sang Hyang Pramesti Guru. Duaning sampun mapaica wara nugraha. Sakancan pada maurip gemuh ripah loji lawi. Menawi pasedisan paican Palungguh Cokor I Déwa. Saluiré palemahan abdi gentrot sami krama désa Kedék Pekinyong. Paman, sujatiné né ané saratang gelah. Mapan makejang panjaké suba nemu kasobagian, pastika makejang pada adung. Ento mawinan pat jagaté ngawi jagadhita. Paman mata dadua, dong tekarang tolih sisi kangin. Ada nak lanang lingsir nampekin mai. Yén sing pelih ban gelah nerka mirab sakadi pananom pangadomné. Ih, sadang pananom ané teka mai. Nawegang titiang Ratu Déwagung. Sumanangda nénten titiang nglantur pamarginé. Sangkaning saprauh titiang pacang duur sareng Ratu Déwagung. Dadi ngidang raga kacunduk dini, Paman. Samalihé, men kija lakar Paman luas. Ratu Déwagung, makadi patut pisan titiang panerkan Palungguh Cokor I Déwa. Ngantosang titiang magegesonan ngruruh pamarginé. Mangda sida maturin Palungguh Cokor I Déwa. Paman Anom, sujatiné gelah keresap tekén atur pamané. Yén di pangidih gelah, dong tegar man jumunin matur tekéning gelah. Asapunika niki, tiang mangkinin Ratu Déwagung, mangda uning mayadnya-yadnya tekéning Patih Agung, taler majaga angga. Sing madaya ban gelah indik parilaksana Paman Agungé. Ipidan kénkén ajin gelah da asih ngicénin guna kaya, guna genah kéwala gelah galang gelahné mangkin sing maguna tresnan asih ajin gelahé tekéning Paman Agung. Napi malih nagih menék pepabaan Agung itu. Ah, inggih Ratu Déwa Agung. Napi malih titiang ka puri mangkin. Nah, Paman, duaning sampun jangkep atur Paman, indik parilaksanané Paman Agung, nah jani iringang gelah pajalané. Tiang sareng Kadén sampun siaga, durusang sampun lagi. Baik, lautang suba, Paman. Ayo, Cil. Nah, Paman. Mungkin keluar. Sangine. Tes. Tes. Cai Raja Kaliban Pagedug. Ya, Bang Guru itu. Iya, iya, titi. Ini bau gerampang yang tadi pada aku pakai bang. Raja Tasah. Mapan yang paugulan cainé. Oh, jangan mau, oke. Yén cai. Nah, ya. Ngaénang anu bakalan begini. Mapan Agung Sakti takut tadi. Apa buin cara di selalu kuda? Ondén awak geger rasanya ya. Yu, anak muda-muda, yu. Dekat-dekat memuji bagas, kéné aja. Bagas kéné ayu, yu rambut kéné aja. Ngatur banget, tur atap ketika ayu ngajak-ngajak. Apa mirip ayu sukan? Tanglah Bang Haji ngajak ke dokter. Kéné aja semua baos, pasti semua benar. Aku Bang Dayani, sada pura-pura sing tau. Yén sujatiné ingat ajak pianak, patut disesai ajak pianak itu. Kondén keresep Bang Haji. Dikéngkéné aja sing dulu. Kadén apa né datang ke apa yuk? Makejang, makejang. Dong tegarang tulis pengadem. Pepayasan désa sarwa songkét. Pengakuan désa sarwa emas. Nu masih ayu. Jambatan aja sing peduli kéné. Saja cara baos ajiné. Buat sandang, pangan, sing kuangan. Kalau ada, masih bisa Bang Haji. Indik apa né? Kondén di sini kan kena ayu deh. Dong tegarang tulis. Pedasang pada diri lagi. Kena mulia umurné. Kondén masih ngelah kurenan. Kayaknya kurenan. Tunangan sing ada. Indik nak wani. Indik pak nak wani ayu tadi. Sangka kéné aja aja. Yuk, yén indik itu anak wani. Kudu ada cerik yuk. Dia capek mati. Ada sida Bang Haji. Ngatak main apa? Harapan ayu. Nah, Haji. Kamu tahu, buktiné Haji tadi. Tiang ngeluh ini. Juta kéngkén, Bang Haji. Bang tiang. Udah saya, Haji. Aduh, tekén Haji. Sing kebakalan makelo. Sing kanti ya bulan pitung dina. Sinah buin mani pasti ada nak mati. Main ke ajakin ayu lagi. Boleh tunjang tinggal kenyahan. Haji, ini di samping lagi wanita ini. Dan maka gelah mai paman. Udah cantik-cantik dari gelah mai paman. Mawinan kan ada ide gelah paman. Nama ganti tiang aku dua aku. Dia tiang ngasih aku. Dia aku ganti yang itu aku kawin. Aku dua aku orang udah kirim pondok ini. Jadi ngerawin dewek kecil. Napi atuh, aduh Tuhan wacana aku banyak. Mula benar pesan paman. Sebenarnya masa gelah aja ide, iya Dewa patuh. Mirip kayak kemaket gelah gelah rabi. Hah? Jadi kéngkén cepet mat. Bang payu gelah gelah rabi. Lagi Ratu Dwaku. Ya sekali asa punika untuk pautan anak. Lega anak yang tadi pacang itu. Penggetut apa ini? Kawan. Sadurung Ratu Dwaku. Sadurung titiang margiang. Titiang api lunas. Pada Anda memagi sadurung titiang margiang. Percaya. Man, man, apa wilayan pamané? Pamelah, panglamlasaken. Asapuniki Ratu Dwaku. Sané mangkin Ratu Dwaku sareng Yayu. Tunas titiang mangda mamargi. Patut pajalan ing semari. Lihat, alipun sampun ring tepi. Nggih. Asapunapi Ratu Dwaku. Kang prasida langkung. Nggih. Ing semari. Wah, nggih. Nggih, gitu. Lah, ini, laptar. Masih bos pekelo nih. Ratu Dwaku. Betara. Saget suba merasa kenyel bae sebelahé. Bibi, beneh cara atur Bibi ké. Mai, mai, maserahang masa depan itu. Pang nyidang segeran duit bayuné. Kembali, kembali. Boleh itu. Istri. Yang ada cinta. Mari. Mari. Susu itu. Yang ada cinta. Mari, mari. Takon benani. Panca Déwata. Om. Ram. Ro. Siap. Ujug aku maring Betara. Betara Wisnu. Langsung keluar. Satria sanjatanya. Aku maring kali. Anglasananda. Kita. Udah raya. Berkali, berkali. Mulih kita. Mari Raji Durga. Ada kita. Mari kita siap. Kakak mana? Pada waktu. Oh. Au. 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 Siap. Maring Déwi Durga. Anak abdi kamari. Anjali. Katon menadi Panca Déwata. Oh. Anjali. Oh. Sang. Bang. Cak. Bang. Au, au, sek. Mangké ulun semeton maring jagat raya. Apa-apa manusia tetep bagus anangun yadnya. Pakulun ya syukur. Yen sira minta. Mari, mari. Sareng dulu. Abdi dulu. Nanaka. Bapan. Nanaka. Tetep bapak. Anangun yadnya. Mari. Ulun mangkin anugraha astra sanjata sakti. Adanipun ring sakti. Ring. Nah, apa itu? Madan Asta Sakti. Yatna, yatna. Nanaka ngawur. Ngabih mulut. Sing sada. Puniki wantah asta. Amunaken sarwa desti. Teluh karanjana. Desti mong prakasa. Né mangkin mapan. Wus puput iwulun. Anugraha maring Nanaka. Ulun mangkin nyuniantara. Nih, cek nih, mati nih. Jadi kéto, Bibi. Éncolang majalan pasti énggalan bayiné remeh udah lanjut itu. Jangan meluk, jangan meluk. Bapak lah. Adi Dias katuju, tan kapinaon beli kacunduk tekén adi ring galahé dini. Yén dadi gelah matakon, adi lakar luas kija ngajak panyeroané dini? Liang Semara Putra. Tan urangun, tan urangun gelah mapaica dini. Liang Semara Putra. Taler sakadi titiang nénten wénten padulur driki. Padulurin padulur driki. Kedang tinggal pisan titiang. Raris di depan Aji Bos. Mirayang mami, mapaica ring Mahasakti. Punika mawinan tiang gelih kururuh jaga. Yukti pisan sakadi atur, sakadi baos adiné. Rahina mangkin ada wong sakti ngresayang apang beli padem. Kéwala beli masih sing uning kénkén bayané ané katibagang ring anggan beliné. Kéwala beli setata sayaga nglawanin baya sané kacunduk kapining anggan beliné jani. Wénten lanang lan istri rauh. Dong, nggih, Madani Semara Putra. Nggih. Oh, kadang melarang di matemu dini kan cai. Jani gelah dini kan cai. Abedik lah kok. Lebar. jadi bantuan? Hah? Hah? Terus? Yo, Iswara Putra. Yo, jani. Betul di kayu negeri tu. Jani becik. Ya, kéné. Nyai, lihat petunjuk. Bang cai nembang, ya. Nyak, nyai, nyak, besar ya, gelah. Itu urusan nyai. Nah, gelah sing peduli. Jani, kéngkén juga ke nyai. Apa milu aja gelah nyai ini? Cai lo bali kena susila. Ngelintangkan rasa dadi orang perkasa. Cuma kan masih ngelintahin Bidara Widi. Yén sing ulang kalau kerana Widi. Sing ada namanya lagi macam kena nalan. Cai Anggapati. Mula sajan. Mula sajan. Pengaruh ketika cainé. Yén Ratu dadi anggon tetuladan. Apa cai nawang? Dia pusat sakti penugrah Ida Hyang Mami. Katedunan cara buka cainé. Wih, gelah pusaka ya. Om Astro Winaso. Bangun lagi. Benten alanang lagi sira. Ngiring tegenangan beliné. Adi, beli ngaturang suksma kapining Adi. Duaning sampun sayaga nimbakang bayan beli, sacuduk bayan beliné. Yéning sing ulian Adi, beli sing nawang kénkén karuan pedadiné beli. Inggih, suksma Adi. Niki pituduh Widi. Tiang sampun. Beli Agung, ngiring. Adi, duaning sampun jangkep pamargin iraga sareng sami. Ngiring iraga ngampurayang lan ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, sapunika yayahan titiang mangkin. Tunggu episode berikutnya di 6 bulan yang akan datang. Semoga banyak yang menyaksikan. Terima kasih.